Россияын пасйӧны самоварлысь лун. Чай юан медшӧр эмбурлӧн историяыс зэв кузь. Эм легенда, мый быттьӧ Россияӧ сійӧс вайис Пётр Первый. Но документъясысь гӧгӧрвоана, мый самоварӧн кызвынас босьтчисны вӧдитчыны Пётрлӧн кулӧм бӧрын нин. А нӧшта шулӧны, Тулаӧ ас самоварӧн пӧ оз ветлыны, а со, шуам, Тулаысь самоварыс Комиын тырмымӧн. Буракӧ, медся ыджыдсӧ видзӧны Национальнӧй музейын. Сійӧс Туласа уджалысьяс козьналісны Межадорса «Красный партизан» колхозлы. Кыдзи тыдовтчӧ, сиктсаяс ёна отсалісны карлы Айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи. Найӧ чукӧртісны сьӧм, кӧлуй да сёян. Ставнас Комиысь Тулаӧ мӧдӧдісны сёян да кӧлуйӧн 45 вагон. Буретш та мында лун дорйисны тайӧ карсӧ. 42-ӧд во помын карсаяс мӧдӧдісны козинъяс республикалы нин. Межадорсаяслы вичмис ыджыд самовар. Пузьӧдлісны сійӧс сӧмын ыджыд лунъяс кузя да весиг нулісны сійӧс мукӧд сиктъясӧ, кор сэні котыртісны ютырлысь конференция либӧ кутшӧмкӧ ыджыд гаж. Кольӧм нэмся 76-ӧд воын Межадорын олысьяс сетісны самоварсӧ республикаса Национальнӧй музейлы.